Tugabrot er tala sem er rituð í tugakerfinu með einhverju fyrir aftan kom. Þetta getur verið eins og 0,59, 1,3, 382,695. Skiptir engu máli hvað það eru margir fyrir aftan komu. En í raun þurfum við alltaf að vera með eitthvað fyrir aftan komuna þó það sé í raun eins og 12,0.